Wewangunan margi batas Kota Singaraja Mengwitani karencanayang jagi puput ring warsa 2021. Pamargine puniki majanten kalaksanayang antuk makudang-kudang paletan. Parindikan punika kabaosang antuk Gubernur Bali Wayan Koster daweg nodia masih makrama ring Kabupaten Buleleng. Manutnyane, sane mangkin proyek pawangunan margi sane anyar Singaraja Mengwitani sampun kalaksanayang majeng ring titik 3 miwah 4 ring Kabupaten Tabanan miwah titik 5 saha 6 ring Buleleng. Risampune punika puput, wau raris kalanturang antuk pawangunan margi ring genah sane tiosan. Antuk punika, samian proyek pawangunan margi wates Kota Singaraja Mengwitani karencanayang prasida puput ring warsa 2021 sane jagi rauh. Pemerintah Provinsi Bali sane mangkin kantun midabdabin anggaran majeng pembebasan lahan ring makudang-kudang genah. Anggaran sane kasiagayang malarapan APBD Provinsi wantah 200 miliar rupiah. Napi malih pemerintah pusat taler sampun nyusun detail engineering design, DED, majeng pawangunan ring makudang-kudang genah, mangda kauningin genah-genah sane jagi keni pawesana sangkaning pawangunan puniki. 10.78, 2021.12, dan 9.10. Kalau sebesar itu pembebasan lahannya kan nanti ada tim appraisal, Pak? Apa? Sedang berjalan. Oh, sudah selesai. Kalau 3, 4, 5, 6 udah selesai. Oke. Udah berjalan dia, udah pembayaran nih sekarang. Sekarang ini sedang DED untuk 1, 2, 7, 8, 9, 10. DED, FS udah. DED, DED juga dibiayai dari APBD provinsi. Setelah DED dan trase, baru menentukan ininya, jalurnya itu yang mana akhirnya di pilihan dari DED sama trase, nanti jalurnya yang mana, ada beberapa alternatif yang nanti mana yang dipilih. Gubernur Koster ngaptiang majeng pemerintah pusat mangda nglaksanayang pawangunan ring petang titik antuk galah warsa pamekas ring warsa 2021 sane jagi rauh.